Yesu, ondolere tamavera igori ry'amanyinga aye nabeire umwana oye inje naboriwe na Yesu, ondolere tamavera igori ry'amanyinga aye nabeire umwana oye koboriwa koboriwa naboriwe n'amanyinga koboriwa koboriwa nabeire umwana oye koboriwa koboriwa naboriwe n'amanyinga koboriwa koboriwa nabeire umwana oye okoboriwa nagokire ubuwa bunandakwane korokya uwanja kwaye nabeire umwana oye okoboriwa nagokire ubuwa bunandakwane korokya uwanja kwaye nabeire umwana oye koboriwa koboriwa naboriwe n'amanyinga koboriwa koboriwa nabeire umwana oye koboriwa koboriwa naboriwe n'amanyinga koboriwa koboriwa nabeire umwana oye najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili aliponiwepo. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja